Ce fut un dimanche à 5 heures, avec ma soeur au téléphone. Elle n'avait pas de mots justes pour m'expliquer l'inexplicable. Ma mère venait de partir, de l'autre côté du Val, emportée par une mort soudaine. Mon cœur s'est rempli d'une peine inextricable. Je ne sentais plus mon corps dans cette épreuve sans pareil. J'ai beau crier haut et fort que ce n'était pas vraiment elle qui devait partir aussitôt. Toute mon âme s'est noyée dans ces chagrins abyssales, dans l'aurore sombre de cette journée dominicale ensoleillée. J'étais l'ombre de moi-même, dans mon lit récoquevillé. Oui, je sais, je le disais aussi. La mort est le chemin de tout le monde. Je ne pensais pas que, maman, tu faisais partie de tout le monde. Et personne n'est à ta hauteur. Tu es l'étoile de mes nuits. Les crépuscules de mes doutes. Tu es ma cheville ouvrière. Tu es ma fontaine de jouvence. Tu es l'essence de mon existence. Un aurore sombre s'est levé et a fait rage sur les matins de mes espoirs, emportant sur son passage tout mon bonheur. Voir les cadeaux les plus précieux que les cieux m'aient donnés, toi, maman. À ton départ, il disait, Jacques, ça va passer. Ah ouais, ce ne sont que 2 années qui ont pu passer. Le vide que tu as laissé, il est énorme. Passer à autre chose, c'est ça leur norme. Pourtant, j'ai essayé. Chaque jour, tu me manques. Le monde est injuste sans toi, maman. Notre société nous oblige juste d'accepter. Accepter que l'homme ne pleure pas assez longtemps. Ouais, c'est ça notre culture. Pourtant, depuis ton départ, j'ai pas pu vivre un seul instant. Je me dis toujours, Jacques, tu es père, tu es époux, reste fort. Au moins pour eux. Je ne sais pas si je vis ou si je m'accroche à eux. Depuis ta disparition, je suis vulnérable. Toutes leurs armes, toutes leurs piques, qui ne me disaient absolument rien, m'affectent. Ils disent tout ce que Dieu fait est bon. Je n'ai pas d'autre choix que d'y croire. Mais franchement, je ne vois pas en quoi ce monde est bon sans toi. Ma carrière, ma famille, ma vision, je les ai construites pour te rendre fier. Fatigué par les efforts conjugués pour notre réussite, t'es parti, tout. Ils disent que je dois avoir la foi et accepter. Accepter que là où tu es dans la joie. D'autres disent que les morts sont très proches de nous. Maman, depuis ton départ, c'est le vide. Je vis sans idéal, sans objectif. Je suis anéanti. Mais je ne peux pas en parler de peur que les autres soient agacés. Maman, je m'exprime aujourd'hui, mais je ne sais que dire. Tu n'as pas le profil des morts, maman. Tu n'es pas conjugable au passé, maman. La triste nouvelle de ta mort a anéanti les espoirs que j'avais de la vie. Je m'exprime parce que j'ai envie d'avancer. Mais chaque pas que je faisais, c'est toi qui applaudissais. Je ne sais pas comment on pleure une mère. Est-ce le deuil fini quand on l'enterre ou quand tout le monde reprend ses activités? Ils me disent, Jacques, tu dois passer à autre chose. Ouais, c'est la vie. Sont-ils au courant que tu es ma mère? Qu'elle nous appelait sans avoir à se dire. Mais on y passait des heures. Chaque fois que je réussissais, tu me disais, Jacques, tu iras encore plus loin. Sont-ils au courant de la peine ressentie quand les autres exaltent leur mère? C'est pas t'oublier que je veux. J'aimerais retrouver ma rage de vaincre, de vivre, de réussir tout en pleurant. À chacun de mes anniversaires, tu m'appelais. Aujourd'hui, c'est le 3e depuis ta disparition. Le monde autour de moi est triste, sombre.
vide, néant. J'ai repris l'humour, maman, pour donner un sens à ma vie, pour rire de ce qui me fait pleurer. Je me suis accroché à la scène, ma seule thérapeute exceptionnelle, ma seule boussole, mon seul confessionnal au final qui m'accepte. Et il me rend fort davantage. Cette fois-ci, maman, je me confesse. Et on en rit. Rendez-vous dans mon confessionnal.